atoatoa i le Ieuli. O le autua mafaufauga o lenei aso i le Tusi Faitau Aso, o le ofu talaloa lana moana. O le ofu talaloa lana moana. A blue rope. O le mataupu 28 lenei o le Tusi o Esoto, o lo o i ai faatonuga e faatatau i le tofia o Arona ma lana fanau e avea ma ositaulaga, faatasi ai ma laei e tatau mo latou faiva. Lea e aofia ai ma le ofu talaloa lana moana o le efota, pei ona autu i ai mafaufauga faaleagaga o lenei aso. E faapitoa le laei lenei i le ositaulaga sili, pei ona faatonuina i inei mo Arona. O le faatusa o le paia silisili ese o le Atua, ua ufitia ai le le atoatoa o le tagata. O le faatusa o le mamalu e le faatusalia o le Atua, ua mamalu ai le tagata agasala, ma ua agavaa ai e auauna i le mea paia mo le Alii. Fanau a le Atua i lenei taeao. O lea foi le faamanatu o le talalelei mo i tatou, o i tatou lava o tagata le auma. O tagata amio pisipisia e le feagai ma le paia o le Atua. Ua na o le alofa faavavau o le Atua e ufiufi ai lo tatou mataga. O le alofa tunoa o le Atua ua taumamaina ai lo tatou eleelea, ua tauaogaina ai lo tatou le auma, ua mafai ai ona tatou tutū atu i luma o Lona paia silisiliese. O le fafagu ina ia tatou tutumau i le loto maualalo, ia tatou loa tatou te le atoatoa, ma ia tatou manatua le alofa faavavau o le Atua ua magalo ai o tatou leaga uma lava. O le ofu lenei na tino atoatoa mai iā Iesu Keriso ma le faaolataga na ia faia. O le paia silisili ese o le Atua ua faalaei ai le tagata agasala, ua magalo ai o tatou leaga uma lava. Tumau pea ia te Ia le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo lava i le faavavau. Amene.